sawa mtamu. Ego ni sawa wifuza iki? Ukuri shaka mufashe n'umuntu. Numva nshonje no. Nene ushonje hano niho bakuje ko ari ku restaurant. Sa? Ngo umvita ira ngwitishemo ibintu bibiri. Hagati y'amafaranga ninjya ucaguye iki? Hagati y'amafaranga na niki? Ninjya ucaguye iki? Ukuri ndio nshaka amahera makuru. Ngo mbwire ikintu kimwe wa muhungu. Hajya bujye wenshi nsanga wewe udashonje. Kuko iyo uza kubushonje ntiwaye kumenya ngo ndaguha amahera. Mwete muri babandi umuntu bahaye amahera mugenda kumukanywa imidiringi mukayanywa inzoga amatabi. Urabona je ko ndicyo fa yakurungwa amafaranga yo ni yewe. Umuza ngugira ikintu kimwe. Ngira ku muryango nyine. Ko iyo uza kubushonje ntiwakumenya ngo ndaguha amahera. Waye gufumbira kujene muri restaurant kurya ugahaga apana kumenya ngo ndaguha amahera. Ngira mbere muryango. Kaini wumva Isuma mwe God have mercy. Anan. God have mercy. Anan. God have mercy. Yes, Daddy. Bruh. Anan. Nani? God have mercy.